Na Genesis 12:1 to 3. Au na taro tiko na, sa vo tiko i rua. O, sa vunau oti ena vosa oqo, lako tani na nomu vanua. I already preached on that. Ke ko kila tiko. It's talking about the place. Get out of your nation. E via vakaduria na Kalou eso na tamata qaravi Kalou yalododonu. And you cannot do that if you are in the same position, in the same place. God want to nurture your life. That's why you need to change. Amen. Sega ni rawa ni ko veisau ke tu ga vakadua na vanua ko tiko kina. Because your place matters. Sa rui bibi na vanua ko tiko kina. I'm repeating myself. I already preached on that. Au na vosa ki na rua sa vo. Get out of your nation. Matai ni rua au na vakarau vanua kina. Leave your people. Biuti ira na wekamu. Laiva. Biuta. Baleta au rawa ni laiva na vanua oqo, ia au kauta tu ga noqu itavoi. E tukuni, laiva, biuta. Biuta laivi. Emeni. Emeni. Kaya vei keda na iVolatabu e rua na ka mo biuta. Matai, o ira na wekamu. Kena ikarua na vale i tamamu. Hallelujah. Of course, those are the two main important things in our life. Our relatives, our friends, and our father's house, the very foundation of our existence. But God is speaking from a positive point of view to raise you to be godly. Na history ni talanoa oqo, baleta ko tamai Eparama e dau qaravi matakau. Voleka tu ni 2000 na matakau e qarava. Emeni. Emeni. Sega ni tukuni mo cati tamamu. Sega ni tukuni mo cata na wekamu. E tukuni ga mo biuta. Ke baleta na Kalou e via vakatikitikitaki iko. Sega ni cati ira na wekamu. Sega ni ko lako ena leva, se na reva, se na veivala, sega. E tukuni ga na nomu lai vakarautaki na dua na vanua. Baleta na nomu lako ya ena veivuke tale vei ira. Vakasoso mada vua na Turaga. Kena imatai, kaya vei keda na iVolatabu, biuti ira na wekamu. Kakua ni vakavititaka na nomu lotu se na nomu qaravi Kalou. Kevaka ka dau lotu vata tiko oqo o ira na wekamu, ya na vuna e vosa tu kina. It's a message. Au sa lako sara ga qo i vale, au sa lai pack mo biuti ira. Sega. Ya na italanoa ni kea, sa message nikua. Kena ibalebale mo biuta na ivalavala sa matau tu, sa kena ivalavala. Suka na lotu, dua i jipu tepako. Lako mai lotu, dua tu mai jibi. Qai mai boko ga e matanikatuba. O curu i loma, ko suku bou tu ga. Ko sa veitaveka ga ulumu se tu kina kubou. Ya na ivalavala ni bula vakaveiwekani mo biuta. Emeni. Sega ni vosa na Kalou mo vakacavukataka nomu isema vakaveiwekani. E kaya ga ko koya, biuta na ivalavala. The message is different from the real story. Kena ibalebale ke ko sa via lotu vakayalo vakaidina, qarauna na vanua ko lasa tiko kina. Emeni. So vei keda qai lesu toka mai qo, sa oti na siga ni sucu kei na vakatawase, na boropauta, na siba, na taura tale. Emeni. Ko sa qai sasaga tale toka mai qo. Ya sara ga na ka e vosa tiko kina na Kalou. Na ivalavala ni bula e sega ni vakalou, koya mo biuta. Sa mai wekamu tiko na veivakalialiai, na veivakasosowani. Sa mai wekamu tiko na ivalavala ca eso. Sa mai via iko tiko, sega ni o iko. Praise the Lord. Nanuma tiko, qo sa lako tiko ena vuravura vaka message. It's becoming a message. Emeni. Emeni. Cava dau cakava ko ira na wekada? Haleluya. Kua ni lai vakanuataka na lotu i Jisu.